Assalamu alaikum guys, keén asó onora, gom asó né? Añáttu ekká ocúk mikká óilde étalla onorar hañsé aái no fari, kintu onora guccá no óiban, añára hámaka shooting goríyum, hámaka onorallá especially nathok, añár nathok zetará saá, tarár beci cúkuriya. Añí hámaka onorar loi ki aiccúm, nathok loiyóre, notun nathok mani noiya noiya video ókkol loiyóre onorar muúntu aiccúm. Onora honódin yián no tháriba, mani, ar yiántu dudin no uçé, ar no uçíbo falla illa no tháriba. Incáalla, ehón tulát así, cámottún tuliyum. Toi ehón ekká yiántu ekká keén óiye de hoi faro nai, yiántu añáttu ekká gar mazé ocúk accíl, yiánolla buli añár gar harone video gán banai no fari. Toi fuain cuain ó zuún accíl, thimor fuain, tará ekká duré dare ekká hazi giyói, añáttu ocúk de ei hísafe. Toi ehón uggúa eçé beci gorom loiyóre asé, beci sada badar mikká uggúa virus soler. Ibá zudi gom mikká óiye de óile hámaka onorar loiyóre ki goijjum. Video call or mazé, Facebook ot zai, video live or mazé añára hotóttare hoiyé de asé, añára óiye hoiyum. Yar fore ehón añára zibá niki shooting goríbar asé, shooting de asé, aidde cúkkurbare cúru óibo, cónibar óite óite onora sai fariban, incáalla. Yián añára dua gorír, onora añáralla dua goríba. Aijjar video óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.